Problem hier? Sieh mal, Steve, der frisst uns die Haare vom Kopf. Nee, der kommt mir irgendwie bekannt vor. Der sieht wie ein Schwerarbeiter aus. Bitte, Frau Engel. Wolfgang, der hier. Jawohl, Lagerkommandant. Durch die Tür, Sausack! Tak, právě jsme v Chorvatsku, okupované nacisty. Pravou paží do toho přístroje, jo, OK. Tak, super tetování, ty vole. Super tábor. Já už, hele, já jen tak matně, já vím, že tady hledáme výrobce nějakého toho superbetonu, ze kterého je postavený všechno nacistický vybavení a věci a všechno možný. Katia. Bombate! Čau, Bombate! Máš dobrý jméno. Tak. The first day is tough, my friend. Clear to accept. It gets no easier. Now I can remember Nimir how many weeks long, months maybe. Not many survive for long. I was fighting the Nazis in Africa. I held them back for a while. My luck. It was too strong. Now I just try to survive. Day for day. I'm looking for a man called Set Roth. I have heard of him. Survived in here longer than any other. He's in Block 4. Jay want to go there? Jay need a rector uniform. Whoever don't! Look for a prisoner over there, by your right, dressed in a Block 4 uniform. Say now Ms. Milo. I heard his wife was quartered in our block. Maybe that will convince him to trade uniforms, Metio. But Jay need to distract the guards first. Tak, rozbij míchačku na beton. Je. Yeah. To jsem nechtěl, pane. Něco mi tady upadlo. What? Au. To jsem nechtěl, pardon, omlouvám se. Tak hlavně nenápadně. Na wie sieht's aus? Können wir wieder anfahren? Die Lager sind geschmolzen. Brauchen wir ein paar Mechaniker. Die kommen erst morgen wieder. Ja, dann machen wir Schluss für heute, oder? Ja. Komm, gehen wir saufen. Kommt mit. Aufgemerkt, Gefeile! Die Fabrik ist heute geschlossen. Kehrt sofort in eure Quartiere zurück. Insassen von Block 4 durch das rote Tor. Insassen von Block 6 durch das blaue Tor. I hope Jay find what Jay seek, my friend. My name is Bombate.
Jay Blazkowicz. Be safe out there. Safe. Červená brána, jasně. Čau. Tak, máme najít týpka jménem Seth Roth. Tak, tomuhle se budu chtít vyhnout teda. A, tamhle. Seth Roth. Look at this Shimshin. So much muscle, a physique, what for combat? You Seth Roth? I'm not sure yet. What do you know of Seth Roth? If that you should. Source of the Nazi technology, I'm here to rescue you. You're here to live. This is wonderful. He's here to rescue me. We will rescue him. And then, get back, Shimshin. Don't waste your time. I swore an oath to never betray the secrets of Das Yichud. Fuck your oath. People are dying. Resistance calls on you. So it's a transaction of sorts, right? My personal freedom for the secrets I swore to keep. Sacrifice my honor on the altar of righteousness? Well, permit me a moment to consider, Shimshin. Shimshin? Here's my proposition to you. Aid me in closing this place down and I will seat you and your comrades at the table of true power. Deal. I've been working on a little project. That machine there, it moves because of stolen Das Yichud technology. I know it very well. Now this... Don't look at this so bluntly. This, for this I can seize control over that machine, level the gates of this place, free everyone. I only miss one more part. Name it. That's a power source. Now, that machine... Well, its electrical systems are powered by a detonic battery. You can find the detonic battery at the service station at the command building. It's in a different lock, lock 6. If you can disable the automatic security systems monitoring the exits, you'll be able to make it into lock 6. I believe that there, at the guards' barracks, there's a control module. It controls the security systems. Find a way in. Locate the control module. Disable the systems. Come back to me. Okay, to zní jako plán. Takže vypnout bezpečnostní systém. To pak. From the chimneys afterwards. Not asking you to do anything, but the right thing. Zabít řezníka, jo. What you feel is right. Dobře. Oh shit. Dobrý smrádek. Tak, chtěl by to nějakou zbraň. Bez ní jsem... Hele, musím vzít tu pilu? Nemůžu. Oh fuck. Dachtest wohl, du könntest dich in mein Haus schleichen, was? No. Tak to nám ten plán teda jde fakt dobře. Solche Dreistigkeit habe ich von Ungeziefern wie dir noch nie gesehen. Unglaublich. Au.
Da denkt man, man wüsste, wie ein Insekt denkt. Und was von ihm zu erwarten ist. Doch weit gefehlt. Ty chcípneš bolestivě, ty. Já ti dám už na skurvená sračko, ty vole. Ještě se mi dobývají životy, ty. Oh no. Oh no. Tak, ještě jsem se vzbudil včas, ty brďo. Oh, wow. Tak, co je tamhle? Máme ještě zabitého řezníka. Oh. Do pytle, on tam je další. On tam je další. Pojď, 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 neotáčí se. Tak, jakoby nic. Tohle bude blbý, tohle bude blbý. Ne, ne. Tak pojď, řezníčku. Ježišmarja, ty jsi upadl na dřez. Musíš být opatrný, kámo. Tak. Ty vole, tam je další. Padam pam pam. Vždycky v klídku. No, to je vončo. Nice. Tak, luxusní chorvatské letovisko zvítězilo v testu. To se mají. Tak, nikdo nic neviděl. Tak, kde pak máme toho týpka? A jo, tady je. Sometimes we have to find other ways of resistance than violence. The slightest adjustment of the chemicals destabilizes the mixture. Structural soundness erodes, mold develops. Security systems. It's done. Wow, Shimshin. What is your name, Igor? Blaskovich. Blaskovich, yes, Blaskovich. So, now the security systems are disabled. You can go past this gate, back through the factory, out the blue gate, inside block 6, where the command control building is located. Sneak inside, get the detonating battery. Please act urgently before anyone notices what you have done. What's that? That's good luck. To ti taky mohlo dojít, ty brďo. Tak. Thank you.
Ty, to mám furt jenom nůž? Shit. Tak, tady už musíme být opatrní, ty brďo. Jelikož nemáme ani pistol, tak budeme snadnej terč. Ale nikoho tady zatím nevidím. Tak, no. Nažerem se. Pam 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 pam. Ježiš. Pesio. Ježíš Maria, tak tohle bylo těsný. Tady si někdo užívá, ty brďo. Další nouž. OK. Pokoj Frau Engel. Co pak tady najdem zajímavýho? Úvodník, buňky odboje opět žijí? Maybe. Do prdele práce. Dobrý, zatím žádný poplach. Tady jich bude, kurva. No jo. Shit. Aha, dobře. Ne. Dobrý. Jo. Tak, chtěl by tak kuchnout nějak ty takticky, ty brďo. Tak. To by bylo všechno, nice.
Jasně, jasně. Aha. Tak. Nevotáčíš se, nevotáčíš se. Beru. Ty vás se jí lek, ty vole. Tak, tam... Ty, tam je pes ještě, kurva. Tak, to se mi líbí. Tak, to by byli všichni. Ty vole, ještě žádný poplach. To se mi snad ještě nepodařilo. Easy, kde máme ten druhý nůž tady? OK. Na, ajťák, ty vole. Jeden erkenne ich von der Selektion wieder. Na nein. Noch davor, Bobby. Der Nachtzug. Meine Güte, ja, du hast recht. Seinem Abzeichen zu erteilen ist ein Amerikaner und ein Anarchist, hm? Ein Amerikaner? Gut. Sofortige Liquidierung von ihm? No, tak to nešlo moc podle plánu. Jejda. Trošku prskáš ty. Jojo, určitě, určitě. Se radostí, kámo. OK, jak rozkazuješ? Wow. O
OK, čím se přepíná... Jo, tímhle. No jen pojďte, sračky. Ale. Ty vole. Další, jo. Tak pojď. Tyva, ten to vydrží, kurva. Off you go. A je to tady. Ježišmarja, tady jsou. Ty vole, těch je, ty vole. Kurva. Oh. Je to všechno? Proč mi říkáš šimšné?